Nyob zoo txog rau ib tsoom niam tsoom txiv kwv tij neej tsa, nrog rau ib tsoom phooj ywg thiab ib tsoom me viv ncaus uas tuaj rau saum huab saum cua ntawm no sawv daws dua. Zoo siab tos txais nej txhua leej txhua tus los koom kuv Paj Kws Yaj los yog tias los koom peb kev saib koob saib hmoov rau 12 tug tsiaj lub xyoo yug nyob rau hauv peb tshooj YouTube ntawm no thiab. Xws li nyob rau li ntawm hnub no ces peb kuj yuav los saib koob saib hmoov rau cov yug nyob rau nam xyoo 2008. Txoj koob txoj hmoov nyob rau xyoo 2025 sij hawm yuav zoo li cas, tso rau saum huab saum cua ntawm no rau peb sawv daws ho tau mloog laug lub caij lub nyoog mus ua ke. Ib tsoom niam tsoom txiv kwv tij neej tsa thiab ib tsoom phooj ywg nrog rau ib tsoom me viv ncaus txhua leej txhua tus, yog hais tias nej leej twg nkag los rau hauv peb tshooj YouTube no, nej ho nyiam txog peb kev saib koob saib hmoov rau ntawm 12 tug tsiaj lub xyoo yug thiab no los, txhob hnov qab pab mus nias like thiab mus nias subscribe los yog pab mus nias lub tswb pub rau peb thiab. Es tso rau hais tias lub sij hawm thaum uas yog peb ho muaj video tshiab tso tawm mus no los YouTube lawv thiaj li xa tuaj rau nej yog tus xub xub pom ua ntej. Yog li no, tso rau tsis pub kom nkim peb sawv daws lub sij hawm lawm, thov caw nej ho sib coj los mus mloog tau seb ua li cov yug nyob rau nam xyoo 2008, txoj koob txoj hmoov los rau xyoo 2025 no ho yuav zoo li cas. Yog muab pheej raws li peb li txuj ci kev saib koob saib hmoov thiab pheej raws li txuj ci looj mem los mus lawm, ces kuj pom tau los lawm hais tias nyob rau xyoo 2025 no, nws muaj cov yeeb chiv pem ntuj los kav rau ntawm cov yug nyob rau nam lub xyoo 2008 txoj koob hmoov. Ces nws qhia tau tias nyob rau xyoo no kom cov yug nyob rau nam xyoo 2008, yus yuav tau los mus ceev faj yus tus kheej rau. Vim tias thaum muaj cov yeeb chiv li no los mus cov nyom ces nws yuav muaj ntau tsav ntau yam yuav los mus tsuam tshuam rau hauv yus lub neej, yuav ua rau kom uas yus muaj kev ntxhov siab. Ib tsoom niam tsoom txiv kwv tij neej tsa thiab ib tsoom phooj ywg, nyob rau li ntawm qhov hais no kuj tsis yog hais hem los yog hais kom sawv daws ntshai, tab sis peb muab tham tawm tso rau kom sawv daws thiaj li paub los mus ceev faj tus kheej rau. Vim yog tias pheej raws li txuj ci looj mem kev saib koob hmoov thiab pheej raws li txuj ci uas los mus lawm no ces ua li qhov tau hais tas los hais thiab, nws pom tau tias muaj cov yeeb chiv tsis tshua zoo los mus kav lawm. Ces peb yuav muab tham ib nqe zuj zus xws li nram qab no seb ua li cov uas niam hluas thiab cov uas nus uas yug nyob rau nam xyoo 2008 ho yuav tau ceev faj li cas. Nyob rau xyoo 2025 no ces qhov ua ntej nws kuj qhia tau tias kom yus yuav tau ceev faj tsam yuav muaj teeb meem nrog rau tsoom hlob. Los rau xyoo 2025 no ces cov uas niam hluas thiab cov ua kwv lossis ua nus uas yug nyob rau nam xyoo 2008, kom yus yuav tau ceev faj tsam hais tias yus yuav muaj teeb meem nrog rau tsoom hlob los yog yuav muaj qee yam yuav ua rau kom yus tau mus nrog tsoom hlob lawv sib hais lus. Ces xyoo 2025 no yus yuav tau los mus ceev ceev faj yus kev tham lus rau, vim hais tias tsam yuav muaj qee lo lus yus tham tawm mus ua rau tsoom hlob lawv tsis txaus siab, lossis hais tias lawv ho to taub yus yuam kev ces tsam lawv yuav nrhiav teeb meem los rau yus. Ces qhov no kom yus yuav tau los mus ceev faj. Dua li qhov tau hais ntawd los xyoo no yus kuj yuav tau ceev faj tsam hais tias yuav muaj neeg lim hiam rau yus. Xws li yus yuav tau ceev faj tsam yuav muaj qee tus uas lawv ib txwm muaj txoj kev xav tsis zoo rau yus los lawm. Tsam nyob rau xyoo 2025 no yuav muaj qee tus lawv yuav khwv tswv yim cuab ntxiab kom yus mus mag ntxiab lossis lawv yuav ua rau kom yus muaj qhov hais tias puas tsuaj loj. Ces xyoo 2025 no kom yus nco qab ntsoov hais tias tsis zoo nrog cov neeg yus tsis tau paub siab zoo mus ua hauj lwm ua ke, vim tias tsam lawv yuav nrhiav teeb meem rau yus lossis tsam lawv yuav iab liam txim rau yus yam li tsis muaj txoj kev ncaj ncees. Ces xyoo no yus tsis zoo koom tes nrog lawv ua hauj lwm dab tsi tsam thaum yam hauj lwm ntawd puas piam tuaj lawv yuav iab liam tias tis yus, lossis tsam lawv yog cov neeg khib xeeb yus, ces lawv yuav lam tau lam iab liam txim rau yus li ub li no yam li tsis muaj txoj kev ncaj ncees los muaj. Ces nyob rau xyoo 2025 no yus kuj yuav tau los mus zam qee kev li no thiab. thiab kom yus yuav tau los mus ceev ceev faj tsam hais tias nyob rau lub xyoo no nws yuav ua rau koj muaj plaub muaj ntug los rau yus tau daws, xws li tsam yuav muaj qee yam lus xaiv los yog muaj qee yam plaub ntug los rau yus tau mus daws, los yog yus yuav tau mus nrog lawv sib hais. Ces kom yus nco qab ntsoov hais tias yog tias nws muaj qee yam plaub ntug lossis tej yam teeb meem uas tsis yog yus li no ces yus txhob mus raus tes thiab txhob mus hais dab tsi tso ua rau koj thiaj li tsis muaj teeb meem los rau yus nyob rau xyoo 2025 no. Tag li qhov tau muab hais ntawd los xyoo no ces yus kuj yuav tau los mus ua siab ntev daws yus tej hauj lwm ib yam zuj zus, vim tias thaum muaj cov yeeb chiv no los mus kav rau ntawm yus txoj koob txoj hmoov lawm, ces nws kuj yuav ua rau muaj ntau tsav ntau yam hauj lwm los mus tshua tshua rau yus thiab yuav ua rau koj muaj kev ntxhov siab ob peb yam los mus tshua tshua rau yus. Ces nws kuj yuav ua rau kom yus muaj kev ntxhov siab ntau tsav ntau yam nyob rau xyoo no, ces yus yuav tau los mus ceev ceev faj rau. Tag li ntawd los xyoo no ces yus kuj yuav tau ceev faj tsam yuav muaj qee tus nyob ntawm yus ib sab lawv yuav tsim teeb meem rau yus, xws li yus yuav tau ceev faj yus cov neeg rau, tsis hais yus tej kwv tij txheeb ze, tej phooj ywg lossis cov neeg nrog yus ua hauj lwm ua ke. Qhov no kom yus ceev faj tsam hais tias nyob rau lub xyoo no yuav muaj qee tus lawv ho ntxeev siab thiab tsim teeb meem rau yus, xws li tsam lawv yuav muab yus coj mus tshoob hawb thiab hais qee yam tsis zoo ntawm yus tej hauj lwm rau neeg sab nraud tso ua rau koj muaj teeb meem thiab kev kub ntxhov los rau yus. Ces nyob rau xyoo 2025 no yus yuav tau los mus ceev ceev faj qee kev li no, thiab yus kuj yuav tau ceev faj tsam raug quab yuam. Hais txog li ntawm yus kev ua hauj lwm lossis ua qa dej qa num txhua tsav yam ntawm yus los rau xyoo 2025 no lawm ces kom yus ceev faj tsam hais tias yuav muaj neeg quab yuam yus yam li tsis yog kev yog cai, lossis tsam lawv yuav quab yuam yus mus ua tej yam hauj lwm uas yus tsis nyiam. Ces nyob rau xyoo 2025 no yus yuav tau ceev ceev faj kam tiag nyob rau li ntawm qee kev li no, thiab yuav tau ceev faj tsam yuav muaj qee tus lawv yuav muab yus coj mus tshoob hawb tsis zoo. Tshwj xeeb yog tsam yuav muaj qee tus uas lawv muaj txoj kev khib xeeb yus no ces lawv yuav muab yus coj mus hais ua dog ua dig rau tom qub qab, tso ua rau koj muaj neeg lwm tus sab nraud to taub yus yuav kev tuaj. Tshwj xeeb yog yuav ua rau cov neeg uas lawv ib txwm xav zoo rau yus, lawv yuav xav tsis zoo rau yus tuaj. Dua li qhov tau muab hais los mus saum toj ntawd los nyob rau xyoo 2025 no, thaum muaj cov yeeb chiv no los mus kav lawm, ces cov yug nyob rau nas xyoo 2008 yus kuj yuav tau los mus ceev faj yus tus kheej tsam tsis xis neej. Nyob rau xyoo no ces nws muaj cov chiv mob nkeeg los mus tshua tshua rau hauv yus txoj koob txoj hmoov lawm, ces yus yuav tau los mus zam kav tiag thiab yuav tau los mus ceev faj los mus saib yus tej kev noj kev haus rau. Xws li xyoo no kom yus nco qab ntsoov yuav tau los mus xaiv xaiv zaub xaiv mov noj rau. Xws li yus kuj tsis zoo noj tej yam qub zaub qub mov uas yuav tsw dej tsw pos thiab kuj tsis zoo noj tej yam zaub mov uas muaj muaj roj daw daw ntsev nrog rau kuj tsis zoo haus cawv haus npias ntau nyob rau xyoo no, tsam nws yuav xeeb txawm ua rau kom yus muaj mob muaj nkeeg. Vim xyoo no hauv yus txoj koob hmoov ces nws muaj kev mob nkeeg nyob ntawm yus hauv ntej tos ntsoov looj koov yus lawm, ces yus yuav tau los mus zam kav tiag. Xyoo no tsis hais yus kev noj kev haus los yog kev ua hauj lwm los yuav tau so rau. Txhob pub kom yus sab dhau, yog thaum twg yus ua hauj lwm es yus hnov tau tias nkees lawm los yuav tau so rau. Yeej li qhov sawv daws paub, tsis hais yus ua hauj lwm dab tsi los xij, yog yus cia yus sab sab ces kuj yuav ua rau yus tsis xis neej tuaj los muaj. Ces xyoo no yus yuav tau los mus zam kav tiag. Tshwj xeeb kuj yog cov uas muaj qub mob los lawm, ces yuav tau haj yam yuav los mus ceev faj, thiab cov uas yog hauv yus txoj koob txoj hmoov nws tseem muaj vij sub vij sw los mus ncaj thiab ces yus yuav tau los mus zam kav tiag, txhob pub kom yus xeeb txawm muaj mob muaj nkeeg nyob rau xyoo no. Yog thaum twg yus hnov tau tias tsis tshua xis neej lawm no los yeej meem nrhiav hauv kev kho kom sai sai thiab yeej meem nrhiav hauv kev los mus pov hwm yus rau, tsom ua rau kom yus thiaj li tsis xeeb txawm muaj mob muaj nkeeg loj. Vim nyob rau xyoo no muaj cov chiv mob nkeeg li no, yog tias yus cia yus muaj mob muaj nkeeg ces nws kuj yuav rais ua nyeej lossis nws kuj yuav dhau ua ib yam mob ntev ntev kom yus tau ntoog lawm yav tom ntej. Ces qhov no kuj yog qee kem uas yus yuav tau los mus zam. Tag li qhov tau muab hais los mus saum toj ntawd los xyoo 2025 no, ces cov yug nyob rau nas xyoo 2008 yus kuj yuav tau los mus ceev faj mus rau sab saum xeeb meej. Xws li nyob rau xyoo no hais txog li ntawm yus kam yuav ntau kab taug kev mus los li cas ntawm yus no los yuav tau los mus xyuam xim thiab ceev faj rau. Tsis hais yus nyob rau pem yaj sab hauv nroog los yuav tau ceev faj ib yam. Xws li xyoo no sab saum yus kev yuav mus luaj teb ntov ntoo los kov riam kov txuas kov tej yam ntse ntse, ces yuav tau zoo saib tsam hais tias yus ho yuav yuam kev ua rau raug yus ua rau nqaij tog los ntshav, lossis tsam yus mus tsuj tej pob zeb ua rau yus uas npleem taw los no ces ho ua rau muaj teeb meem rau yus. Ces xyoo no tsis hais yus kev yuav mus luaj teb ntov ntoo hla choj thauj cav mus nce pob zeb pob tsuas, kev yuav mus nqes tej lub qhov taub mus hla tej lub uas kwj ha tob tob no los yus kuj yuav tau ua zoo los mus saib rau. Yog muaj tej yam ntxim li muaj ntsis phom sij lossis muaj ntsis pheej hmoo no ces yus tsis tas mus. Xws li yus tsis tas mus nce xyoob nce ntoo siab, tsis zoo mus nqes tej lub pas dej tob tob, tsis zoo kov riam phom mos txwv ntau nyob rau xyoo no tso rau thiaj li tsis muaj teeb meem rau yus. Thiab xyoo no los yus kuj tsis tshua zoo caij tsheb loj tsheb me mus los pes tsawg, los yog tsis tshua zoo ntoj kab taug kev. Tshwj xeeb ces yog thaum uas yav hmo ntuj lawm no ces yus haj yam tsis tshua zoo tsa tsheb mus los, vim tias thaum muaj cov chiv xeeb meem no los mus kav los mus cov nyom rau ntawm yus txoj koob txoj hmoov lawm ces yuav ua rau kom nws muaj teeb meem los rau yus yooj yim dua li qhov yus xav, ces yus yuav tau los mus zam. Dua li ntawd los nyob rau xyoo 2025 no ces cov yug nyob rau nas xyoo 2008, yus kuj yuav tau los mus ceev faj yus txoj kev hlub rau, vim nyob rau xyoo no nws muaj cov yeeb chiv tsis zoo los mus kav lawm, ces yuav ua rau kom yus txoj kev hlub no xeeb txawm muaj tau teeb meem yooj yim. Ces tsam hais tias yuav muaj qee tus neeg sab nraud los ho yuav tuaj npuj tswg rau ntsia lossis qhia tswv yim rau yus cov neeg hauv tsev kom lawv nrhiav teeb meem rau yus kom yus muaj kev ntxhov siab, lossis hais tias tsam yus thiab yus tus hlub ho yuav muaj qhov tsis sib haum xeeb nyob rau xyoo no, ces ob leeg yuav muaj qhov hais tias tau sib tso nyias mus nyias los muag, ces qhov no yus yuav tau los mus zam thiab ces ceev faj rau kam tiag. Dua li qhov tau muab hais los mus saum toj ntawd los xyoo no ces yus kuj yuav tau ceev faj tsam yus yuav muaj kev siv nyiaj ntau. Xws li tej zaum kev siv nyiaj no kuj yog siv nyiaj mus pab yus tsev neeg, siv nyiaj mus pab kwv tij neej tsa, mus pab lwm tus, los yog siv nyiaj mus kho kab mob kev nkeeg, siv nyiaj mus daws plaub ntug, los yog siv nyiaj mus rau lwm lwm yam, piv li tias mus yuav tej yam khoom yus ntshaw yus xav tau los yog lwm lwm yam. Xyoo no qhia tau tias yuav ua rau kom cov ua niam hluas thiab cov ua kwv yus muaj chaw siv nyiaj siv txiaj, muaj chaw poob nyiaj poob txiaj. Ces xyoo no tshwj xeeb yog yus tej hnab nyiaj yus nqa ntawm tes, qhov no kom ceev faj rau, tsam yus ho yuav muab ua poob lossis muab ua hnov qab rau ib qho qhov twg ces luag tej khaws tau lawm, yus ho yuav tsis tau yus cov nyiaj rov qab los. Thiab yus kuj yuav tau ceev faj tsam muaj laib huab yus tej hnab nyiaj. Nyob rau li ntawm yus tej hnab nyiaj yus nqa ntawm tes tshwj xeeb yog nqa taug kev no ces qhov no kom ceev faj rau, tsam hais tias yuav muaj qee tus laib huab nyiaj taug kev lawv yuav chua yus tej hnab nyiaj. Tshwj xeeb ces kuj yog cov poj niam nyob rau hauv nroog, ces tsis zoo mus plom hmo ntuj ntau nyob rau lub sij hawm thaum muaj cov chiv no los mus kav rau ntawm yus txoj koob txoj hmoov. Dua li qhov tau hais ntawd los hais mus rau sab saum yus kev khwv nyiaj khwv txiaj ntawm yus. Los rau xyoo no hais txog ntawm cov yug nyob rau nas xyoo 2008 yus kev khwv nyiaj khwv txiaj, ces nws kuj yuav tsis tshua tau raws li yus lub siab xav pes tsawg lawm. Muab piv li tias muaj ib co nyiaj yus mus khwv ntxim li twb yuav tau los lawm, tab sis mas ho muaj qhov ua rau koj pob nyiaj ntawd khuam mus. Ces yog tias yus ho muaj chaw nqes peev ua lag ua luam loj nyob rau xyoo no no los, yus kuj yuav tau los mus ceev faj rau thiaj li tsis puas tsuaj. Tag li qhov tau muab hais los mus saum toj ntawd los nyob rau xyoo 2025 no, ces cov yug nyob rau nas xyoo 2008 yus kuj yuav tau los mus ceev faj rau, tsam yus kev ua zoo tau phem. Qhov hais tias kev ua zoo tau phem no mas muab piv li tias, tsam muaj qee yam hauj lwm yus mus pab lwm tus vim yus txoj kev xav zoo, yus kuj xav pab kom lwm tus dim kev ntxhov siab thiab dim teeb meem, tab sis mas luag ho tsis xav li ntawd, los ho tseem yuav rov qab ua tau tej yam dab tsi saib tsis taus yus. Ces xyoo no yus yuav tau ceev faj rau thiab yuav tau los ua siab ntev. Txawm hais tias hauv yus txoj koob txoj hmoov yuav muaj cov chiv tsis zoo ob peb yam los mus cov nyom, thiab txawm tias yuav muaj cov neeg sab nraud nrhiav teeb meem rau yus, txawm tias yuav muaj kev ntxhov siab rau hauv yus lub neej ob peb yam thiab yus kev ua hauj lwm kev khwv nyiaj, txawm nws yuav muaj ntsis nyuaj rau yus los xij, tab sis yog yus maj mam ua siab ntev rau, Ces thaum kawg txhua yam yeej yuav maj mam rov qab zoo tuaj. Ces xyoo no yus ho mam li los mus nrhiav hauv kev pov hwm thiab nrhiav hauv kev daws los keb tej chiv no, nrog rau yus ho mam li ceev faj ces yeej yuav ua rau kom yus maj mam hla dhau tej chiv tsis zoo no mus. Es txawm li cas los xij kuj tsuas thov kom cov uas niam hluas thiab cov ua kwv lossis ua nus uas yug nyob rau nas xyoo 2008, tsuas hla dhau cov chiv tsis zoo ntawm no mus xwb, kom sawv daws tsuas noj qab nyob nyab xeeb ua dab tsi los kom tsuas tau raws siab xav siab ntshaw. Es xws li ib tsoom niam tsoom txiv kwv tij neej tsa sawv daws, nyob rau li ntawm zaj lus no ces peb yuav muab piav tham los mus xaus tso tseg li ntawm no xwb. Thaum kawg no kuj thov hais ua tsaug ntau ntau rau nej cov uas niam uas txiv thiab uas phauj yij laug uas nej ho tseem qee nej lub sij hawm uas muaj nuj nqis los koom peb kev saib koob saib hmoov thaum pib los mus rau thaum xaus ntawm no thiab. Thaum kawg no tsuas thov kom sawv daws tsuas ntsib rau txoj kev noj qab nyob zoo, peb mam sib ntsib dua, ua tsaug ntau.